Aruba! Aruba, nos coberturanan internacional ta continua y nos ta aki na na Miami downtown, na unda cu ta tumando lugar e ultimo wega di grupo di Aruba, e team di futbol representando Aruba Soccer Academy ASA, kende tabata na Miami for di comienso di siman aki, formando parti di un competencia internacional na unda mas cu 20 pais a debati, a competi pa asina naturalmente gana nan weganan. Aruba a gana varios wega, pero na ultimo no a gana e ultimo wega y den e caso aki no a sigui pa e parti final. Pero ayera nochi y tambe awe a tuma lugar un wega amistoso cu teamnan akinan na Merca. Nos a combersa cu e dos coachnan cu a conta nos un tiki di con a bay e siman aki y kico e muchanan a experiencia hungando internacionalmente akinan na Miami. Durante e prome dianan nos a sali duro, nos a topa algun team cu ta menos duro cu e guynan aki. Nos a sali den e prome partido, nos a sali victorioso, e guynan aki a duna un tremendo show, nos a sali hincando 10 y otro cu 10 dobra 0 gol. Kiermen esey ta nos prome partido, e guynan aki sa di bataya duro, nada di keha. Tuvimos la oportunidad de jugar después con un equipo de Estados Unidos, el juego bastante difícil, ganamos 3-0, después enfrentamos a Dominicana, ganamos 2-0 y ya por último, lamentablemente contra Honduras por temas de calor y que nos tocó jugar dos juegos en menos de 5 horas, perdimos 2-0. Es tratar de ayudarlos lo mayor posible, pues, guiarlos dentro de la cancha sabiendo que son niños todavía muy chiquitos y, bueno, pues tratar de invocarle ese fútbol que tenemos nosotros en Latinoamérica también, ¿no? Si, despues cu nos a, no, despues cu nos a perde contra Honduras, nos a kiermen, no, perdiendo un wega so, nos a ser elimina y ya cu nos ta aki na Miami, pakico no haci weganan amistoso? Señor Kike conoce e personanan aki, nan tin un bon amistad, dobra nan a pidi nan pa un wega amistoso y tambe ayera nos a hunga contra cual era? Dominicana. Dominicana. Tambe nos a hunga wega amistoso ayera den un cancha chikito, cu tambe tin algun video, algun post riba Facebook. E guynan a keda super contento, pasobra despues di tanto wega den calor cu kico, toch nan ta divirtiendo den otro tipo di clima, haciendo deporte cu nan gusta, pero den e formato di enjoy it nan mes tambe. Bo sa, pa locual ta trata ASA, mi tin cu bisa cu nos a haya e sorpresa grandi awe na e orto, con se dice, otorgamento di premionan, cu cinco di nos hungador di ASA Elite a wordo escogi pa bay den un proyecto cu nan tin 2025, hunto cu e locual e organisadornan cu wordo cu a invita nos pa bin competi aki na Miami. Kiermen e ASA Elite nos a buta un stempel y esey ta keda graba den e muchanan cu mi ta kere pa semper. E cinco muchanan lo wordo forma parti di un seleccion cu lo bay Spaña, bay representa e organisacion cu a organisa e tremendo torneo aki na Miami. Un di e hungadornan di e team di futbol di Aruba cu ta aki na Miami ta Alexander Cruz. Nos a combersa cu ne tambe pa mira con el a haya cu e siman a bay y con el a experiencia full e torneo internacional aki na Miami. E siman el a cuminsa hopi duro, e prome tres weganan. Nos a bay duro di bia, so nos Aruba, nos kier gana, anto nos sabi gana. Pero de laatste dia el a bay un tiki slap, paso nos a tin dos wega tras otro, den calor tambe. Dus einan el a bira duro, di dos wega nos a perde 2-0, pero nos a hunga nos best anto, asina a sigui. E ta dushi semper paso bo por experiencia otro paisnan, bo por, ja, hunga contra otro tipo di hendenan, anto, ja. Mi kier no solamente ami, pero hopi di mi amigonan, di nos team, pa nos tur por yega un caminda halto di futbol profesional. Viva Aruba! For di downtown Miami, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com y manera cu nos ta bisa, unda nos Arubianonan ta sobresali, nos t'ey. Y den e caso aki cubriendo e weganan di futbol entre Aruba y diferente paisnan cu a tuma luga aki na Miami. Nos ta e prome den noticia.